Kardom pini bertar jik tha pini prime time news thamang pini li monitoron pi. Aprang si bertang ton pen cepajer midam de aprang bertang kong pi arjik tha. Regional Agriculture Research Station mate chek pen pras dipot Anglong pho mate singhason pran prilang solong cherok to kamai ke pedodam. Nili balong e Chelsea song ki pangchom mucho Tripura Nimalia mai ke sengpon. Kali tangani sheng tipia ke titanga bangar pun kelongpon. ASTC, KNC, KSA Chingrum si Surupathar MSC Constituency of Harman Paklangso Community Hall along Kangdangamai Pamanpon. Bertang kong PRJ jada pit putot bertang tempen cepajer midam senang. Nang fashion show mate Rajya Lapen ke cepating chung dogma. Jongsi cepatnya junjing ning hang lote la sotik longbong audition cengko. Atim lake Difu Galaxy Cinema Hall along Patir Pipon in Focus Production Cheraptun Karbi Anglong Territorial Social Security Association Lapen Karbi United Council Thekpen KUC. Humri Ignon Hambi Restaurant along Lapen contact Ignon 8638849919 8638271250 Lapen 600428093. Lakhain Karapo Nilip MSC Constituency ki Parlo Chokyola Police Station Angkang Upper Dekrum Lokhiram Rong Par Arong Along Kedamtang Pai Chiklo Ni Phain Karaner Cap Arni Jerpipi Okachatur Dam Ahut Pang Tek Theatum Karlitang Subitahan se Pilapen Anishaing Tipia Tumapan Apran Armodet Karlitang Subitahan se Piabang Arpuma Bangke Puthodadap Longpon Losita Karlitang Anishaing Tipia Bang Arpumke Longlederajuk Ronga ratum kirika kuruk asai ing tonte pinpen pinyi chiti ni phai ke thom arni anarlo por phai krenia por malom anishaing tipia ke thitanga bangarpum long ponlo kalitang subitan se pi ke thitanga bangarpum ke long adim pen mitaring koi sausage chat de krum alang roi akung theng pi ki thuar lo pensi long pon lapangso ke thitanga pum ke thek pon long pen tong sikot Chokyola Police Station Lapen Borpathar Police Station aki hoi Lapen Magistrate Aphan Lam Rihing pen Berta Policy Adimak Longan Policy abang arpum pang thek pon lo Lapen Kalitang Subitahan si pia postmortem asang tartame klangda popusi Chokyola o si pen perangkia thengno nang pachini dun adun tu labangso otlang no kachuma tha tumapan retirely pomlo Lapen karju pater tok bomlo puta perangke pen berta nang pale Nili pen berta pang dakpon Anilson Rongpar News 24 Karbi Anglong. Itu since 29 April ani bisari asulu along with gaw manu lot ba lokiram hanse gaw hok ba hanse gaw manu hok ani bisari asulu aji around 11:30 12 enega hob খবৰ দিছিলে দেবদীপু পানীত পঢ়াইছে পোষ্টমৰ্টম কাৰণে লৈ যাব না এতিয়া পোষ্টমৰ্টম লৈ যাম আৰু যেটো সুমিতা হানসি পিতাৰ পোষ্টমৰ্টম ৰিজাল্ট কেনেকা আছে এতিয়ালৈকে পোষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো অহা নাই কেতিয়া পাব ছাৰ এইটো আৰু 2-3 দিন মান লাগিব এইটো আমাৰ সুপিৰিয়ৰ অফিচাৰে তাৰমানে কথা পাতি আছো আমি পাই যাম আৰু সোনকালে পাই যাম ইনভেষ্টিগেশ্যনটো সোনকালে কৰিব না ছাৰ হয় হয় আৰু আসামি যিমান জড়িত আছে এইটো সোনকালে পাব লাগিব ঠিক আছে ছাৰ Lakhain Karapo Nilip MSC Constituency ke Parlo Chokyola Indoor Stadium ke Pathua Klamalong Nilip Parlo Chelsea song ke Pang Tangjia Phan Nimalia Sai ke Sengpon Tini Chokyola Indoor Stadium ke Pathua Klamalong chiti ni pai ke thomanar lo por phai ni rachti ma por malom pen Chelsea song ke Pang Tangra Bang Phukeli ka hot ke chepai vek Jia Phan Nilip Aro Nimalia Mai ke Sengpon
Laso Maya Long APHL Sierra Maipu Rajesh Tiso Pen Kichari Pona Maya Long Alohi Sarpua Man Pen Jai Kathar Maipu Central Committee APHLC Rajan Timung CEC Dihen Rimbang Samson Teron Bokajan LA Maipu Giori Rongpi Dipuele Maipu Lapen Dipen Rongpi Dipuele Sahem Chunbangatum Chetongdon Pininilip Arlo APHLC song Kepang Tang Muchot Jima De Nilip Ararapan Ahok Kachi Song Pivek Jiapan Nimarlia Maipi Regina Rong Pipi Chunbang Pi Serdihon Katharpi Rap Maipi Rita Tog Pipi Rap Chunbang Pi Orpona Tog Pipi Alang Litum Pensi Nilip Nimarlia Mai Mate Women Wings Japon Po Lason si Mai Pang Chingpon Peako Karlitang Subitahan se Pilapen Karlitang Anisha Intipia Tumapan Chikimua Jaimik Pati Hekpen Ding Pon Maya Long Jai Kathar Kithan Ponte Kangke Ahok Long Ria Pan Karbi Akai Rengnangji Pukache Songke Ilitum APHL Sian Choto Lapen Monsam Kachetok Alongta Athe Mate Appoint Paklang Klesita Kachetok Jia Pansi Dam Tanglo Bon Tailitum Apan Akevir Dokok Na Pusi Ke Mathadun Lasinon Kibang Je Election Ke Ilitum Asong Lip Chipahai He Pulote Kivir Jangring Tepi Kangjang Puta Ningjete Kangsi Maing Samjen Pen Pachun Pon Laso may bangge nitum la sokiola bangke la nilip MSC constituency along nitum ingjir marli atum women wing abangke senglong lelang la si pini ke senglo seng det lo pini nitum constituency tin la seng lo pulumala nitum seng det lo Regina Rong Pipi alang li ke president lo la pen secretary ke Serdihun Katharpi alang litum pan pek tekang det lo la pen alang litum si a member doan ba akaprek an ka ako chingwai thupo athema APHLC hello nono mat ke emi thang bhan ka charjap thip ke lapu nitum bang ke bang long poisa chu enta velo BJP dong long ben poisa chu NG po kam ta velo nitum bang ke duk sita nitum claim bong po APHLC bang ke po tum bang lo nitum bang ke central body kadu eta sengbom la pulma central body ke lage tang thu edlo lage central body bang ke women wing secretary Rita Kram Sapido alang li silai hui claim bom lo pini nak dun un eder lo alang li office tu kok penajo ghost pai inkoi raner kep arni opor dei grung lokhiram rong phara rong arloso also mar banghini sobita hanse pi lapen ke onisa ingtipi la banghini ok chotur dam lo amat alang litum phan bang kidnap det lo la pen pithi det lo pithi lot lo la pen areng ape rita flok et pusar julong la so akar bang la bang lam suk alila athema nili tum ha kokrajar nili dc dam de ko hala dakta la son lo ar lo so bang ethom okar jang tum phan nep amat hala tum phan a dead body ke long thua hut ke aria ape rita flok et la puson sia dakta ke long lang roy kung si ke long la si nonta son thak le lo la pot la so kidnap amang ke la ke inglong arata tum bong ka pa chi chok ye phansi isi a chokro tum isia arlo ke do tum ke claim la karbi tum kali inglong arat tum le claim kali la ke banga khe tum se claim a thik the government tum chini dun det minute la bang ke la posini tum ka demand bang ke la bang ke CBI inquiry donang ji la ke police SP tum ka inquiry chot ke dor di la so lamba athema ar nukrung la lam su kali la apia potum duk pik lo aning oi pik ili tumanta ning oi dun pik lo posi arong asor apia po ahem asor tum phananta nitum APHLC pen nitum condolence Nilipen bertapang dakpon Anilson Rongpar News 24 Karbi Anglong Chiti ni phai ke thom arni ada por phai ke ba por malom pen ASTC KSA la pen KNCA chingrum si surupathar MSC constituency angka apharman paklangso community hall along joint extended mate kangdanga mai pedopon bini bangso mai long nonamat kosung si ASTC song ke pangtang thekji ma polam the chethan pon longson terang pen kachepahem phupona mai long aluhiaman pen kachetong don ASTC TDP Maipu Chandrakanta Terang Chetongdon Bokajan District Committee Maipu Kamal Singh Be Difu District Committee Finance Secretary Lokhen Milik Bokajan District Committee Member in Charge Surupathar Bapuram Terangatum Chetongdon
Pinipang suama long BJP lapen Congress asong pen don phoke batumi SCC long chipa ogdon. Non het jong resim kang tang kyo rasong atum lamdon kachutok ji po long Roman strip papray taxi Devanagiri strip ke deng pon tuji puke arona matsi kali lakili tumak khai ke ningkan phoke sosiapi kachiru ason mandet po. Rusemson Singh ti akemang ke pavir det ason lolasi Devanagiri strip ke SCC asong pen ke chekroi dunde puta maya long jongpon. Dipu panel win timung charap student pen berta pangdakwan Augustine Rongpar News 24 Karbi Anglong. Assam Agriculture University RDK Piponating Agriculture Research Station Gifu Karbi Anglong atum Amargaon Amar Gaurav Wathepi NC sighting pon lapen long nit pen kilometer krep likahelo inglong formate Singhason along pran philang so ahavar humri damsi hadak saichotikia ratumaphan saichotikia porahut longli aho or kosona porsi pinangjima Asona han ke karche lapen ke karche tangati siri arong inking ket ke chuet pen ke pachok thekjia puthak tat than pon Regional Agriculture Research Station mate pras Dipu Karbi Anglong pen kachetong dun Chief Scientist Dr. Kansiam Doyamoy Sinha Dr. Pradeep Kakoti Senior Scientist pras Dipu Dr. Upal Borthakur Principal Scientist pras Dipu Marsidi Maibongsa Principal Scientist pras Dipu Miss Hunmili Terangpi Junior Scientist pras Dipu Lapen Dr. Manha Betari Junior Scientist Dipu Atum Radaphan Klarda Kalam The Than Pachini Tekang Lapen Sai Kachotiki Pen Koson Si Thedung Ale Chepalongra Kengkam Kajor Keba Prangdon Thekjima Puthakta Pran Philang So Ahavar Aradaphan Bidi Sore Than Paretekang Manjapen Berta Pangdak Pon Sonjit Iso News 24 Karbi Anglong. Pinye Berta Lapan si Kantonilo Tumi Thakmi Kardom.